Kunwi, kunemti i d aɣ-d-iṭṭafaren akka lawan-agi, di daxel neɣ di berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen ɣer lḥala n tegnawt n wass-a, ncallah. Azekka, ncallah, d asigna aɛlayan ara yilin deg swaḥel n tmurt, beɛd mi ara tekkes tagut n ṣṣbeḥ, d asigna arxayan ara yilin deg tɣaltin n daxel akked tgura n ṣṣeḥra, d win ara d-yawin kra n tmeqwa ugeffur. Deg ṣṣeḥra d lqern n unẓul, d asigna ara yilin, d acu kan d abeḥri ara iǧehden ara yawḍen alma d 50 ikilumitren, ama deg ugafa, ama deg unẓul n tmurt. Tifesniwin timeẓyanin i wazekka, ncallah, d tid ur yettɛeddayen ara 10 di Ɛennaba, 12 Lezzayer Tamennaɣt, 14 di Wehran akk di Tizi Uzzu, 7 di Sṭif Qsenṭina, 11 di Tbatent, 13 di Lǧelfa akk d Lbeyyeḍ, 19 di Beccar, 15 di Tinduf, 25 d taseddart di Adrar Timimun, 23 di In Ṣaleḥ, 24 di Burǧ Baǧi Muxtar, 22 d taseddart di In Gezzam. Tifesniwin tiɛlayanin i wazekka, ncallah, d tid ara yalin cwiṭ ara d-iniɣ deg Ɛennaba, ad taweḍ alma 30 d taseddart, 22 di Lezzayer Tamennaɣt akk di Tizi Uzzu, 24 di Wehran akk di Beccar, 29 di Tɣerdayt, 30 di Beskra, 25 di Tinduf, 33 d taseddart di Adrar akk di Timimun, 36 di In Ṣaleḥ, 35 di Burǧ Baǧi Muxtar, 38 di In Gezzam. Lḥala n yill i wazekka, ncallah, d win ara ixerben akk f swaḥel n tmurt, d abeḥri ara yawḍen alma 60 ikilumitren deg swaḥel n tlemmast. Ass n ttlata, ncallah, d abeḥri ad d-iniɣ ara yeqwun ama deg swaḥel, ama deg tɣaltin n daxel, d asigna arxayan ara d-yawin kra n tmeqwa ugeffur deg swaḥel d tɣaltin n daxel n tlemmast d umalu, d iṭij ṣṣfa ara d-iḥeḍren deg imukan nniḍen. Ass n larebɛa, ncallah, d asigna arxayan ara yilin ama deg swaḥel, ama deg tɣaltin n daxel, d win ad d-yawin kra n tmeqwa ugeffur, d iṭij d ṣṣfa ara d-iḥeḍren deg imukan nniḍen n tmurt. Tifesniwin d tid ay iruḥen alma d 14 ar 20 d taseddart deg swaḥel, deg 14 ar 20 deg tɣaltin n daxel, deg 24 d taseddart ar 32 deg ṣṣeḥra talemmast, 32 ar 37 d taseddart deg lqern n unẓul. Ass n lexmis, ncallah, ad iṣfu lḥal, d iṭij ara d-iḥeḍren akk ɣef tmurt, beɛd mi ara tekkes tagut n ṣṣbeḥ f swaḥel d tɣaltin n daxel. Akken tuɣem tanumi, ad awen-d-iniɣ d akken azekka, ncallah, d iṭij ara yeɣlin ɣef 7:04. Newweḍ-d ɣer taggara, ǧǧiɣ-ken s lxir d lehna, ṣaḥa fḍurkum.